Sharp tipange zono tikupatsani breaking news. Michael Zamba omwe ankagwira ntchito ndachakwera amangidwa ndi polisi pamene amafuna athawe ndithudi ku Kamuzu International Airport chakumamawa komwe kuno. Zakhala motani kuti mpaka nayo apeze kuti amangidwe pamenepo, nanga kuti nawo zikuyenda motani mpaka naye panopa situation ili motani. Okay, kani ndono kuti yangotuka chapompano eti Michael Zamba akuti ananyamuka kuti atuluke mdziko muno, ndipoto akuti ulendo wawo unali opita ku Geneva via ndekuti to South Africa. Okay, amapita chaku Geneva uko ndekuti no amafuna akadutsire ku South Africa. Akuti kumeneko tusizuziko amapita kumeneko kuti akapange kochani kaya, komano obviously amafuna amwena akedeke nzimayi ameneyo. Okay, nde akuti atafika no pa Kamuzu International Airport pakia pamene pajapa. Basi ranangotsekedwa pamene paja kuti yayi, madam, tapita mukakhale kaye ku VIP chanuko. Inuyo ndoti paka naye panopa tawuzira kuti muyimitsidwe kaye mukhale ku VIP uko ku lounge uko kumeneko muzidikira zono tinoko kubwera polisi kuchokera ku area 30. Nde kuchoka amene makhala kulilongo ena so makhala chamukane ngomu fans yathu tikuziwa ena mu 25. Nde kuchoka no pa area 30 kukafika nde kuti tu ku Kamuzu International Airport sizoti ndikutali yayi, ndi pafupi sikutali. Basi tunde kuti polisi kuthamanga pene paja wautali kukafika ku area 30 si atape nino amayi aja. Basi tu kuatapala tisarochedwa so apapo tichedwa ndizimayi yayi wautali kumapita nawo kulingadzi police station yotchuka kwambiri imene lingadzi ayayaya pita nawo kumene kuja. Basi tu kumene no akapangidwe process china chilichonse kukauzidwa zoti mama takumanganiro pa milandu yakuti nanga kuti no ziyenda motani, kuti no mwina make tiyende kayande mu koti kumeneko kayanzi mabelo chanu kapaka nali panopa yowa atapidwa ndithudi pa Kamuzu International Airport akuti azibanduka. Yalimba mkandiro pamenepa. Tikambe motere kuti no tikhaibe ndika background bwinobwino. Kodi Michael Zamba ndi ndani kodi? Nzimayiyo tikungopangira kuti nanonso simwina mwayiwala kaleso. Nzimayiyo tikuti tu amagwira ntchito ndi Lazarus Chakwera, ndipo yeye anali SPC, okay, Secretary of the President and the Cabinet Kanga toncho. Anayi mulembe amene amayenda ndachoka mulembe wa President komanso Cabinet. Mulembe wa kanali ndithu amayi amene wawa Michael Zamba, ndipo kukachoka ruzi maskando zambiri. Ya Michael Zamba amafuna kuba ndalama za mafuta ndi ndani kaya. Abagaleso kuteo kuti apange oda mafuta kuchoka ku Dubai chani kumenya katrika amene koko ndi fans onero madabu asota. Amagwira ntchito boma kodi ya department yawo ndi yang'ana za mafuta zokhala bwanji. Nzimayi kuja kumapanga zimenezo Chakwera sikumangokhala kumangosekerera basi pene paja osapangapo china chilichonse. Maskando orora kamaphulika achina jenaja china Gregory Gondo ngati mukumudziwa waku PIJ amati platform for investigative journalism madolo opsha kwambiri amene amachita kafukufuku nkhani ndi kukazukuta nkukatulutsa nkhani zobisika nkuzipanga investigate nkuziulutsa pambalambanda aja amene aja anazayiphulitsaso yonena kuti magayi wari kuteko aswetsa mabiliyoni kuti mabiliyoni kuti kasi 9 trillion kana mabiliyoni koma ndrama magayi zinkhani zonyasa zimene amatchuka nazo nzimayi ameneyo, ndipo pokamba pakuti anali ndi mphamvu zoopsa kwambiri ameneyi. Ndekuti basi no zosakhala bwino. Nde obviously mwina zinkhani zake ndi zimenezo zimene akufuna kuti no amama apapata pangani zoti mufotokoze bwinobwino izi zinayenda motani. Nde musayiwale rupo mpano pa Justin Tech Malawi tinalipo mpano dzulo kumakufotokozerani zoti mwanamveka amachita kutsimikiza kuti inetu mafailo onse ndili nawo ndinatolera zina chilichonse, ndikuti tu ndalama zonse mmene zimayendera zikatuka mu account number 1 ya boma. Basi tu kukafika kayandi kuti kwena kulikonse kumene ndalama zimapita ineyo ndimakhala ndikuzipanga trace bwinobwino roke zinazalowa banki yakuti kaya zinafika ndi ku National Bank kaya ndi ku National Bank anakazipanga withdraw kaya linali tsiku zonse ndilinazo bwinobwino. Ndatera kumbali ya maumboni atesayeta kukhala pasiso ndikumarovutika kaya ndati maumboni alipo
nangasiya kuona kuti akuziwa bwinobwino ndalama zimene zimayendera and anazipanga print zimafiles zonse bwinobwino akadzangofunsa zoona kuti umbone bwanji mwanamvekazi angotulutsa zimapepala kuti asindofunikiraso kuti ineyo ndikakhale nawo ku khotiko ndibe nthawi imeneyo nthawi yomwe ndina ndofuna kuti ndikonzekoze zina zake zachuma zeti ndi zambiri zochita ndi mafile ndi awatapitani kumenekoko chilichonse chili well explained mmenemo basi ndekuti mukafuna maumboni anu ndi amenewo uko mukathana nalo ndi department yanu nosopana ku khoti sizanga soko ndonoyang'anira zachuma basi tu ndithudi nde tikuona kuti yalimba mkandiro winatu ndithudi alira mokweza koma ndekuti nopakha zonoto alire choncho no mesi akuti palibenso kumvera chisoni hayi tsiku limafika ndithu dolo hamagwa tsiku limafika amene amaona ngati kuti akamachita zinthu they are untouchable akuti sangagwidwe amakhala ndekuti iyayi lafika tsiku lawo lotino agwidwe basi afinyidwe basi ndi nthawi yake ndimene hayi poti yabwera kumene breaking news imeneyi tikhati kumakupasanso ni ma-update ena ndi ena zikakhala zikumatipeza komano tingatsimikizirane pano kunena kuti baba malondera anakamba kale kunena kuti no parliament ikangotsekedwa pakungochita ka black fans yambiri itapidwa yeyo rubachandwa ku MCP koma kumakamba ngati khangati ka zambiri kaena adamufotokozera fans yambiri itapidwa of course itapidwa bwinobwino fa panachitika benyasi zochuluka kwambiri ma covid fund anasokonezedwa kunali zambiri fans itapidwe ikafotokoze bwinobwino zimayenda motani zinthu zonsezi zizi ngati ndiyosakwa ndekuti ikamasulidwa justice chilungamo umene chimayendera koma ngati ndiyoyolakwa iyayi kulekeranji kuyikwidzinga ngati akumanga fans yomweno ikumaba nkhuku mamidzi mumu ikatere basi atapidwa iyayi zaka 6 iriwe uli kundende ndeyiwo wandayani basi tu akwenera atapidwe ndithu nthawi yawo yafika imakonda nyimbo yomalizira imene ndikusiye nayo ndi ya Lord Gaga mwina ina sumu kumudziwaso ndoyimba wakwatuku koma amati mizimu yawo imakwiya nanu simungapeze mtendere nuyo ndi khalidwe lanu yayi ukakamira china chiyonse ngati nkhanu ndipo chuma chisi chingakome opanda abale anu okay ndeta makamba bwino kwambiri kunoti yayi basi tukumadya chuma cha anthu ovutika chani anthu akamadandaula chani naso anapezuka atamwalira mwina fa cha ziganizo zomwe mmapanga mizimu ya amene aja imakwiya nanu inuyo ndipo simungapeze mtendere ndi the end of the day ndonena kuti no mukamba kumabwebwera no madzulo timatsuzonena kuti nthawi yanu yone tino mwambe kuona malaulo ndi yatani yafika ndi nthawi ja kwa magamenewa yafika ndithu yayi muli maganizo lankhani mene ngati muli nawo avungeni mu comment section mo koma ndi kuti kwa avunga choncho tumulemekeza maganizo anzathu akuti